Halo guys, tuh lihat sendarnya. Sendalnya kenter guys, tuh mau dibawa kemana sama air tuh. Besar sekali. Bunga-bunganya. Wah, tolong. Tolong. Sendalnya guys, sendalnya tuh gimana tuh kalau masuk kolam tuh. Masuk parit. Sudah lihat. Terus banget. Oke bro, tuh hujannya lebat sekali ya bro. Tuh pasangannya di sana bro. Tuh pasangannya di situ. Oke. Mungkin saatnya untuk berpisah ya bro. Tuh lihat. Tuh dia sendirian di sana tuh. Dia mau pergi aja katanya. Tuh lihat. Itu sekali. Ini dibawa dengan air, arus air. Tuh dia.